Selamat datang kepada semua yang hadir di dalam perkongsian ilmu kita di petang hari ini, di mana tafsir Al-Imam Ibnu Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama kita di dalam perkongsian ini. Saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan nota tafsir Ibnu Katsir atau tepatnya terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan nota tafsir itu sebagai rujukan utama di dalam majelis ilmu ini dan juga sebagai bahan untuk mengulang kaji. Dan seperti biasa, perkongsian ini terbuka kepada apa-apa soalan. Jika ada apa-apa soalan, sila tulis di dalam ruangan komen dan insya Allah kita akan kupas soalan tersebut di akhir pertemuan nanti. Jika ada soalan yang mendesak, yang perlu segera untuk ditanyakan, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus buka mikrofon dan tanyakan soalan berkaitan dengan apa yang tengah kita kupas, soalan yang berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari. Dan ini adalah perjumpaan kita yang ke-13. Kita akan mengupas ayat 37 dan 38 dari surah Yusuf. Surah Yusuf, seperti yang telah kita pelajari, masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, artinya surah yang diturunkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di Mekah sebelum Rasulullah SAW berhijrah ke Madinah. Dan surah ini boleh kita jumpai di dalam mushaf Al-Quran pada susunan yang ke-12. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah tiada kejayaan tanpa ujian. Allah memberikan kejayaan kepada Nabi Yusuf, kejayaan yang bukan didapatkan secara percuma, kejayaan yang layak untuk didapatkan oleh Nabi Yusuf selepas ujian besar yang Allah Subhanahu wa taala timpakan kepadanya dan dia telah berjaya menghadapi semua ujian-ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Surah ini tentunya adalah pengajaran dari kisah Nabi Yusuf, di mana pengajaran utamanya adalah tiada kejayaan tanpa ujian. Dulu kita telah mempelajari tentang segmentasi bahagian dari surah Yusuf. Kita ulang kembali apa yang terdapat di dalam surah Yusuf ini. Mula dari ayat 1 sehingga ayat yang ke-21, Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang mimpi Yusuf masa kecil dia yang akan membuka takdir yang besar. Kemudian pada ayat yang ke-22 sehingga ayat 42, Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang masa remaja Nabi Yusuf dan ujian demi ujian yang diikuti dengan ujian yang Allah Subhanahu wa taala timpakan kepada Nabi Yusuf. Kemudian pada bahagian yang ketiga mula dari ayat 43 sehingga ayat yang ke-52, Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang takwil mimpi raja dan terbukanya kebenaran. Satu ujian besar yang Allah Subhanahu wa taala timpakan kepada Nabi Yusuf, yaitu tuduhan bahwa dia telah melakukan perbuatan yang tidak elok kepada istri orang. Akhirnya pada bahagian ini Allah Subhanahu wa taala bukakan kebenaran. Dan pada bahagian akhir mula dari ayat yang ke-53 sehingga ke penghujung ayat dari surah Yusuf, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang kejayaan, kemuliaan yang Allah berikan kepada hamba yang sabar dan bertakwa. Bersabar kata semua ujian demi ujian yang Allah Subhanahu wa taala timpakan dan menghadapi semua perkara itu dengan penuh ketakwaan. Sidang hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam perkongsian kita di petang hari ini, ayat yang kita akan kupas adalah ayat 37 dan ayat 38. Tuan-tuan dan puan-puan, sidang hadirin yang tak ada nota tafsir Ibnu Katsir, boleh gunakan mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya untuk kita kupas ayat-ayat yang kita akan pelajari. Dan tiga perkara yang menjadi tujuan utama kita, tiga perkara yang menjadi matlamat utama kita di dalam perkongsian kita adalah, yang pertama, kita boleh memahami maksud dari perkataan-perkataan yang Allah Subhanahu wa taala firmankan ini. Yang kedua, kita boleh memahami kupasan ataupun tafsiran
Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala. Dan yang ketiga, yang paling penting adalah kita boleh mengambil hikmah dan pengajaran. Yang ketiga, yang paling penting adalah kita boleh mengambil hikmah dan pengajaran yang boleh memberikan kebaikan kepada kita di dunia dan di akhirat. Pengajaran yang memantapkan, meneguhkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan mempercantik amal ibadah kita. Sidang hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan mulakan dengan membaca kedua ayat ini dan kita baca terjemahannya. Dan terjemahan ini tentunya tuan-tuan dan puan-puan boleh jumpai di dalam mana-mana mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya. Terjemahan ini kita ambil dari apa yang ditulis oleh Abdullah Basamih. Kita tengok pada ayat yang pertama, yaitu ayat yang ke-37. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bita'wilihi qabla an ya'tiyakuma. Dzalikuma mimma 'allamani rabbi. Inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun. Maksud ayat ini, Yusuf menjawab. Artinya, dalam ayat sebelumnya, dua sahabat Yusuf yang berada di dalam penjara bertanya kepada Yusuf berkaitan dengan mimpi yang mereka lihat. Berkaitan dengan apa yang mereka lihat di dalam mimpi mereka ketika mereka tidur. Maka dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan apa jawaban Nabi Yusuf. Yusuf menjawab, tidak datang kepada kamu sesuatu makanan yang diberikan kepada kamu tiap-tiap hari dalam penjara, melainkan aku juga dapat memberitahu kepadamu akan nama dan jenisnya sebelum ia dibawa kepada kamu. Yang demikian itu ialah sebahagian dari apa yang diajarkan kepadaku oleh Tuhanku. Dengan sebab itu, aku meninggalkan agama kaum yang tidak beriman kepada Allah, serta tidak pula percayakan akan hari akhirat. Ini ayat 37, kita akan berpindah kepada ayat yang ke-38 untuk kita membaca teks ayatnya dan terjemahannya. Pada ayat yang ke-38, Allah Subhanahu wa taala berfirman, وَاتَّبَعْتُ مِلَّةَ آبَائِي إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Ayat ini bermaksud dan aku menurut agama bapa dan datuk nenekku, yaitu Ibrahim dan Ishak serta Yakub. Tidaklah sepatutnya kita mempersekutukan sesuatu pun dengan Allah. Kita mentauhidkan, mengesahkan Allah ialah hasil dari limpah kurnia Allah kepada kita dan kepada umat manusia. Tetapi kebanyakan manusia tidak bersyukur. Ini dua ayat yang kita akan kupas. Ini dua ayat yang kita akan mentadaburi isi kandungannya. Ini dua ayat yang kita akan tengok bagaimana kupasan dari Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala. Pada permulaan Al-Imam Ibnu Katsir, sebelum masuk kepada ayat yang ke-37, beliau mengatakan, Yusuf alaihi salam memberitahu mereka berdua. Memberitahu dua orang sahabatnya yang duduk bersama dengannya di dalam penjara, bahwa apa sahaja mimpi yang mereka lihat di dalam tidur. Baginda alaihi salam mengetahui tafsirannya dan akan memberitahu kepada mereka berdua akan takwilnya, akan tafsirnya sebelum perkara itu berlaku. Maknanya, sebelum realiti dari apa yang terkandung di dalam mimpi tersebut terjadi, Nabi Yusuf berjanji kepada mereka untuk memberitahunya. Adakah ia adalah sesuatu perkara yang baik yang akan menimpa mereka, atau satu perkara yang buruk yang akan terjadi pada mereka. Yusuf berjanji alaihi salam untuk menceritakan
takbir mimpi, takwil mimpi atau tafsir mimpi tersebut kepada mereka. Oleh sebab itu, Nabi Yusuf berkata kepada mereka sebagaimana pada ayat yang tadi kita bacakan, Allah Subhanahu wa taala berfirman menceritakan tentang apa yang dikatakan oleh Nabi Yusuf. Tapi tentunya ketika kita akan mengupas ayat ini sedikit demi sedikit, kita akan ubah suai terjemahannya, kita akan sesuaikan terjemahannya dengan kupasan Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah. Allah berfirman menceritakan tentang apa yang dikatakan oleh Nabi Yusuf kepada dua orang sahabatnya di dalam penjara. Qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bita'wilihi qabla an ya'tiyakuma. Dia berkata, yaitu Nabi Yusuf alaihi salam berkata kepada dua orang sahabatnya, perkataan qala bermaksud berkata. Dan karena dalam kisah ini Allah tengah menceritakan tentang Yusuf, maka perkataan qala di sini tentunya tertuju kepada Nabi Yusuf. La ya'tikuma ta'amun. La ya'tikuma, tidak datang kepada kamu berdua. Ta'amun, satu makanan. Tidak datang kepada kamu berdua satu makanan. Turzaqanihi, yang kamu berdua diberikan makanan tersebut sebagai rizki, kecuali melainkan nabba'tukuma, aku beritahu kepada kamu berdua. Aku beritahu kepada kamu berdua. Perkataan nabba berasal dari perkataan naba yang bermaksud berita. Perkataan nabba di dalam ayat ini berasal dari perkataan naba yang bermaksud berita, dan kita pun sering mengupas, sering mengulas bahwa perkataan nabi yang bermaksud nabi di dalam bahasa Arab berasal dari perkataan naba yang bermaksud berita. Karena Nabi SAW adalah orang yang mendapatkan berita dari Allah, yaitu mendapatkan wahyu dari Allah. Dan Nabi juga orang yang menyampaikan berita kepada umat manusia. Karenanya mereka dinamakan sebagai nabi. Illa nabba'tukuma. Di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang apa yang dikatakan oleh Yusuf. Beliau mengatakan kepada dua orang sahabatnya di dalam penjara tersebut, la ya'tikuma ta'amu turzaqanihi illa nabba'tukuma bita'wilih. Tidaklah datang kepada kamu berdua satu makanan yang kamu dikurniakan makanan tersebut sebagai rezeki, melainkan aku akan memberitakan kepada kamu berdua bita'wilihi, akan takwilnya. Berkaitan dengan mafhum dari ayat ini, terdapat dua tafsiran utama, di mana tafsiran yang pertama adalah apa yang tadi disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir, bahwa maksud dari ayat ini adalah Nabi Yusuf berkata kepada dua orang sahabatnya, aku akan mentafsirkan kepada kamu berdua apapun mimpi yang kamu lihat di dalam tidurmu. Dan aku akan memberitahu semua tafsiran tentang mimpi tersebut sebelum makanan datang, sebelum makanan orang yang hidup dalam penjara, tentunya mereka akan dilayan, akan ada makanan yang datang kepada mereka. Artinya mengikut kepada tafsiran yang pertama ini, Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala menyebutkan bahwa perkataan illa nabba'tukuma bita'wilih, maksudnya adalah aku akan memberitahu kepada kamu akan tafsiran mimpi kamu qabla ayyatiyakuma, sebelum makanan itu datang. Artinya sebagai contoh misalnya, dua orang sahabat ini dia bermimpi malam tadi, kemudian makanan yang akan dihidangkan di dalam penjara mungkin sebelum tengah hari, maka sebelum makanan datang, Yusuf berjanji dia telah bersedia untuk
kongsikan kepada mereka, untuk beritakan kepada mereka, untuk kabarkan kepada mereka tentang maksud, takwil, tafsir dari mimpi yang mereka tengok. Ini tafsiran yang pertama, bahwa perkataan nabba'tukuma bitakwilih, maksudnya adalah Yusuf bersedia untuk mengkabarkan kepada mereka, memberitahu mereka tentang tafsir mimpi sebelum makanan tengah hari datang dihidangkan kepada mereka. Tapi ini bukan satu-satunya tafsiran. Ada tafsiran yang kedua, dan tafsiran yang kedua yang tadi kita baca di dalam terjemahan yang ditulis oleh Abdullah Basamih, bahwa maksud dari ayat ini adalah Yusuf berkata kepada dua orang sahabatnya bahwa selain aku mengetahui tentang tafsiran mimpi, aku pun boleh mengetahui, aku boleh tahu apa makanan yang akan dihidangkan untuk kamu berdua setiap harinya. Apa makanan yang akan kamu makan pada setiap hari, aku boleh mengetahuinya. Artinya sebagai contoh, misalnya Imam Ibnu Katsir di dalam kitab asal, apa yang saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan adalah ringkasannya. Di dalam kitab asal disampaikan satu riwayat daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma bahwa Nabi Yusuf boleh berkata kepada dua orang sahabat ini apa nanti makanan yang akan datang. Padahal mereka semua berada di dalam penjara, tak tahu apa yang terjadi di luar sana. Tapi Nabi Yusuf tentu sebagai seorang nabi yang mendapatkan wahyu dari Allah, mendapatkan berita tentang perkara-perkara yang orang tidak melihatnya, Nabi Yusuf boleh menceritakan kepada mereka, nanti tengah hari kita akan makan ini. Mungkin akan makan daging ayam ke, akan makan sesuatu yang pahit ke, manis ke. Itu diketahui oleh Nabi Yusuf. Dan mukjizat seperti ini adalah mukjizat yang ada juga pada nabi yang lain. Allah menceritakan tentang Nabi Isa, bahwa di antara perkara mukjizat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi Isa adalah wa unabbiukum bima ta'kulun. Allah ceritakan di dalam Al-Qur'an, di antara mukjizat Nabi Isa adalah aku boleh memberitahu kepada kamu semua apa yang kamu akan makan atau apa yang kamu makan. Ia adalah di antara perkara gaib yang diketahui oleh para nabi berasaskan kepada wahyu untuk menunjukkan kepada manusia bahwa mereka tidak berdusta pada kebenaran yang mereka sampaikan. Kita kembali kepada ayat ini. Ada dua tafsiran utama pada ayat ini. Tafsiran yang pertama adalah Nabi Yusuf berkata kepada mereka, aku bersedia untuk menyampaikan kepada kamu, memberitahu kamu tafsiran mimpi sebelum makanan datang. Jadi mereka akan kena tunggu. Mereka perlu memberikan masa kepada Nabi Yusuf menyampaikan sesuatu kepada mereka sebelum datang tempoh masa yang Nabi Yusuf menjawab soalan mereka tentang tafsir mimpi. Itu tafsiran pertama, dan tafsiran tersebut yang dipilih oleh Imam Ibnu Katsir sebagaimana yang tadi kita bacakan. Kemudian tafsiran yang kedua adalah di antara mukjizat Nabi Yusuf adalah Nabi Yusuf boleh memberitahu kepada dua orang sahabatnya yang berada di dalam penjara tersebut apa makanan yang akan datang kepada mereka di dalam penjara, meskipun Nabi Yusuf tidak ada kemudahan untuk tengok keluar penjara. Tapi karena wahyu, tapi karena Allah memberitahu, maka Nabi Yusuf boleh mengetahui sebahagian dari perkara-perkara yang manusia tidak melihatnya. Di dalam ayat ini, la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi. Yusuf berkata, tidak datang kepada kamu berdua sesuatu makanan yang diberikan kepada kamu sebagai rizki. Makanan tersebut akan datang setiap hari. Maka Imam Ibnu Katsir sampaikan apa yang diriwayatkan daripada Mujahid, dan kita dah tahu siapa Mujahid. Di antara nama yang sering disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir, dia adalah salah seorang tokoh ulama tabi'in, orang yang hidup pada masa selepas sahabat Nabi SAW, murid kepada sahabat Nabi. Mujahid berkata, baginda yaitu Nabi Yusuf berkata,
pada hari ini. Artinya hari ini apa yang akan datang, makanan tersebut aku akan beritahu kepada kamu tentang takwil, tentang tafsir mimpi. Demikian juga yang diriwayatkan daripada As-Suddi. Kemudian baginda alaihissalam, kemudian Nabi Yusuf berkata, "Zalikuma mimma 'allamani Rabbi." Zalikuma mimma 'allamani Rabbi. Perkataan zalikuma yang di sini kita terjemahkan dengan maksud yang demikian itu adalah daripada sebahagian apa yang diajarkan oleh Tuhanku kepadaku. Jika kita kupas perkataan-perkataan yang ada di dalam ayat ini, kita akan jumpai bahwa perkataan zalikuma, perkataan ini bermaksud itu. Perkataan zalikuma bermaksud itu. Jika perkataan zalikuma bermaksud itu, apa beza antara perkataan zalikuma dengan perkataan zalika? Kita yang telah mempelajari asas bahasa Arab, kita mempelajari bahwa perkataan zalika bermaksud itu. Kenapa pula di dalam ayat ini bukan perkataan zalika, tapi zalikuma? Ini di antara keunikan bahasa Arab. Di antara keunikan bahasa Arab, sebenarnya perkataan yang digunakan akan bertukar bergantung kepada siapa kita bertutur. Perkataan itu akan bertukar bergantung kepada siapa kita bertutur. Artinya, jika kita bertutur kepada satu orang, maka perkataan itu adalah zalika. Zalika bermaksud itu. Sebab kita tengah berbicara kepada satu orang. Zalika masjid. Itu adalah masjid. Saya tengah bertutur kepada satu orang. Jika orang yang berada di hadapan saya adalah dua orang, maka saya akan mengatakan zalikuma masjid. Itu masjid. Dari asal zalika menjadi zalikuma, sebab saya bertutur kepada dua orang. Zalikuma masjid. Itu adalah masjid. Jika saya bertutur kepada orang ramai, maka saya akan mengatakan zalikum masjid. Itu adalah masjid. Sehingga dalam ayat yang tengah kita kupas ini, kerana Nabi Yusuf memang tengah bertutur berhadapan dengan dua orang, maka ungkapan yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan adalah zalikuma. Itu. Mimma di antara apa? Perkataan mimma terdiri dari dua perkataan, min yang bermaksud dari, sebahagian dari. Perkataan ma bermaksud apa? Allamani. Perkataan allamani bermaksud telah mengajarkan aku. Telah mengajarkan aku. Telah mengajarkan kepadaku. Dan perkataan Rabbi bermaksud Tuhanku. Artinya Tuhanku telah mengajarkan aku. Itu di antara apa yang Tuhanku telah ajarkan kepadaku. Zalikuma mimma 'allamani Rabbi. Dari sini kita tahu bahwa sama ada kita gunakan tafsiran yang pertama yang digunakan pakai oleh Imam Ibnu Katsir, bahwa maksud dari ayat ini adalah Yusuf berjanji kepada dua orang sahabatnya, saya akan ceritakan kepada kamu tentang takbir, tentang takwil, tentang tafsir mimpi kamu sebelum makanan datang. Atau mengikut kepada riwayat yang diriwayatkan dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, maksudnya adalah Nabi Yusuf berkata kepada dua orang sahabatnya, aku bukan sahaja mengetahui tentang tafsiran mimpi, tapi aku pun boleh mengetahui apa makanan yang kamu semua akan mendapatkannya, akan dikurniakannya, rizki makanan yang kamu semua akan dapatkan. Sama ada kita memilih tafsiran yang pertama atau tafsiran yang kedua, jawabannya tetap sama, zalikuma mimma 'allamani Rabbi. Itu di antara ilmu yang Allah ajarkan kepadaku. Ini tentu mengajarkan kepada kita untuk mengembalikan, memulangkan, menyerahkan segala kebaikan yang kita dapatkan kepada Allah
Subhanahu wa taala. Jika kita dapat kebaikan, maka jangan bangga diri. Jika kita dapat satu perkara yang besar, jangan sombong. Apa yang perlu kita ungkapkan adalah zalikuma mimma 'allamani rabbi. Itu di antara apa yang Allah ajarkan kepadaku. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, zalikuma mimma 'allamani rabbi. Yang demikian itu adalah sebahagian dari apa yang diajarkan oleh Tuhanku kepadaku. Imam Ibnu Katsir rahimahullah taala kemudian mengatakan, dan ini hanyalah sebahagian daripada pengajaran Allah kepadaku. Kenapa Allah memberikan ilmu kepadaku? Di sini Nabi Yusuf mula menjadikan perkara tersebut sebagai muqaddimah dalam berdakwah, dalam menyampaikan pesan-pesan kebaikan kepada dua orang sahabatnya yang berada di dalam penjara. Nabi Yusuf berkata kepada mereka, "Kerana aku telah menjauhi agama orang-orang yang kufur kepada Allah. Allah berikan kepadaku kebaikan sebab aku tinggalkan perkara yang buruk. Allah berikan kepadaku kebaikan sebab aku tinggalkan perkara yang buruk." Ini mengajarkan kepada kita, sidang hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, agar kita boleh mendapatkan kebaikan, kita perlu buang benda yang buruk yang mungkin ada pada diri kita. Kita perlu bersihkan diri kita dulu sebelum kita boleh mendapatkan kebaikan. Memang, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jika kita ada satu cawan yang berisi air yang kotor, cawan yang berisi penuh dengan air yang kotor, kita ada beberapa cara untuk menukar isi yang kotor tersebut dengan benda yang baik. Cara yang pertama dan cara yang paling berkesan, cara yang paling betul adalah cara seperti yang disebutkan dalam ayat ini. Kita bersihkan dulu, kita buang dulu perkara yang kotor tersebut. Cawan yang penuh dengan air kotor tadi, kita buang terlebih dahulu isinya, kita basuh, kita cuci sehingga bersih, baru kemudian kita isi dengan air yang cantik, dengan air yang bersih. Maka sekarang cawan tersebut telah penuh dengan air yang bersih. Memang ada cara yang kedua, yaitu cawan yang penuh dengan air yang kotor tersebut, kita tuangkan terus tanpa henti air yang bersih. Lama-kelamaan, ia akan memberikan kesan mengurangkan sedikit kekotoran sampai pada satu masa yang kotor semua hilang, bertukar kepada kebaikan. Dua cara tersebut terjadi dalam kehidupan kita. Terkadang kita susah untuk meninggalkan perkara yang buruk, tapi pada masa yang sama kita tetap istiqamah untuk melakukan amal-amal kebaikan. Semoga kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kebaikan-kebaikan yang kita lakukan secara berterusan, yang pada masa yang sama masih banyak benda yang kotor pada diri kita, kebaikan-kebaikan tersebut boleh pada satu masa mengalahkan keburukan-keburukan yang kita buat. Ini berasaskan kepada hadis Nabi SAW yang Rasulullah SAW bersabda, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Dan ikutilah perbuatan-perbuatan buruk dengan kebaikan. Niscaya kebaikan tersebut akan menghapusnya. Tapi cara yang paling berkesan adalah apa yang dinasihatkan oleh Nabi Yusuf, inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah. Kita perlu tinggalkan, kita perlu buang benda yang kotor terlebih dahulu, baru kemudian kita isi dengan kebaikan, kita penuhi dengan perkara-perkara yang baik. Karena aku telah menjauhi agama orang-orang yang kufur kepada Allah dan hari akhirat, dan mereka tidak mengharapkan pahala maupun takut akan siksaan akan hari kebangkitan. Ini yang Nabi Yusuf katakan kepada dua orang sahabatnya yang berada di dalam penjara tersebut. Beliau mengatakan, inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah. Ini sesungguhnya aku. Taraktu, aku dah tinggalkan. Millata qaum, agama satu kaum. La yu'minun, yang mereka tidak beriman. Billah, pada Allah. Wahum, dan keadaan mereka,
bil akhirah, akan akhirat, hum kafirun, mereka adalah orang-orang yang ingkar. Mereka tak beriman kepada Allah dan mereka ingkar akan hari kebangkitan akhirat. Itu keadaan yang buruk yang tentunya perlu ditinggalkan. Itu keadaan yang buruk yang tentunya perlu kita menjauhkan diri darinya. Selepas kita buang sifat yang buruk, selepas kita tinggalkan perangai yang buruk, barulah kita isi dengan kebaikan. Dan itu yang dikatakan oleh Nabi Yusuf kemudian, dan aku mengikuti agama bapak moyangku. Ia merujuk kepada apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan pada ayat yang ke-38, di mana pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub." Wattaba'tu, wa bermaksud dan, ittaba'tu, aku menurut, aku mengikut. Ittaba'tu, di mana perkataan tu di dalam ittaba'tu itu yang bermaksud aku. Ittaba'tu, aku menurut, aku mengikut. Millah, agama, abai, bapak moyangku. Ibrahim, yaitu Ibrahim, wa Ishaq, Ishaq, wa Yaqub. Dan kita semua tahu bahwa Nabi Yusuf adalah anak kepada Nabi Yakub, dan kita semua tahu bahwa Nabi Yakub adalah anak kepada Nabi Ishak, dan kita semua tahu bahwa Nabi Ishak adalah anak kepada Nabi Ibrahim. Semua nama-nama yang disebutkan oleh Nabi Yusuf di sini adalah bapak moyangnya, mula dari atuknya yang paling tinggi diikuti kepada atuknya, diikuti dengan bapaknya. Itulah sila nasab Nabi Yusuf. Maka Nabi SAW pernah ditanya oleh para sahabat, siapakah orang yang paling mulia? Rasulullah SAW tanpa ragu menjawab, Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Orang yang mulia adalah orang yang mulia, yang bapak dia adalah orang mulia, bapak dia lagi orang mulia, bapak dia lagi orang mulia. Yaitu Nabi Yusuf, anak kepada Nabi Yakub, anak kepada Nabi Ishak, anak kepada Nabi Ibrahim. Nabi SAW memuji kemuliaan garis keturunan Nabi Yakub yang tidak dimiliki oleh kebanyakan nabi-nabi yang lain. Tuan-tuan, ibu ayah, sidang hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Artinya, dari apa yang tadi kita kupas, Nabi Yusuf berkata kepada dua orang sahabatnya yang tengah berada di dalam penjara ini, baginda berkata, aku telah meninggalkan jalan kekufuran, aku telah meninggalkan jalan syirik, aku telah meninggalkan jalan orang-orang yang tidak beriman, serta menempuh jalan para rasul. Semoga Allah sampaikan selawat dan salam ke atas mereka semua. Dan ini mengajarkan kepada kita tentang satu perkara yang penting di dalam agama, di mana asas dari agama adalah kita mengikuti apa yang dibawa oleh para rasul. Agama bukan buatan manusia. Agama adalah mengikuti apa yang Allah turunkan kepada nabi dan rasul. Itu prinsip yang kita pelajari dari kisah Nabi Yusuf ini. Wattaba'tu millata abai. Aku mengikut. Bukan aku melayan apa yang aku inginkan, bukan aku mengikuti kehendak hawa nafsuku, tapi aku mengikuti petunjuk yang telah dibawa oleh para nabi dan rasul. Demikian kita di dalam agama. Banyak perkara-perkara yang terjadi di luar sana, maka dekatkanlah diri kita kepada petunjuk. Dekatkanlah diri kita kepada Al-Quran, dekatkanlah diri kita kepada sunnah Rasulullah SAW. Kita tengah berbicara tentang diri kita, untuk menyelamatkan diri kita, dan kita tidak ditugaskan untuk menyelamatkan semua umat manusia. Yang paling utama adalah diri kita. Aslih nafsak qabla ghairik. Kita kena perbaiki diri kita terlebih dahulu sebelum orang lain. Faqidu syai' la yu'ti. Orang yang tak memiliki sesuatu tak boleh memberikan. Maka yang perlu kita ambil berat adalah kita. Kita perlu pasangkan keyakinan dalam diri kita bahwa
agama kita perlu mengikut. Agama perlu mengikut petunjuk Al-Quran, petunjuk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jika kita jumpai adanya pertikaian, maka kembalikanlah segala perkara kepada yang paling hampir dengan apa yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala kemudian sampaikan, begitulah keadaan siapa yang menempuh jalan petunjuk, mengikut jalan para rasul dan berpaling dari jalan orang-orang yang sesat. Allah akan berikan kepada mereka petunjuk kepada hatinya. Allah akan mengajarkan kepada mereka apa yang sebelumnya mereka tidak ketahui, serta menjadikan mereka sebagai pemimpin yang dicontohi dalam kebaikan dan penyeru kepada jalan kebenaran. Kemudian Nabi Yusuf menambah nasihatnya kepada dua orang sahabatnya tersebut dengan mengatakan, "Ma kana lana an nusyrika billahi min syai'." Maka nalana, tidak sepatutnya bagi kami. Tidak sepatutnya bagi kami. An nusyrika billah, untuk kami menyekutukan Allah. Min syai' dengan sesuatu apapun. Tidak sepatutnya kita menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Dan Al-Imam Ibnu Katsir kemudian menjelaskan, dan ini adalah tauhid. Kita dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala untuk tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Imam Ibnu Katsir mengatakan, yaitu pengakuan bahwa tiada Tuhan yang berhak untuk disembah, melainkan Allah semata-mata. Tiada sekutu bagi Allah. Dan tauhid tersebut, keimanan bahwa Allah satu-satunya yang mencipta alam semesta, Allah satu-satunya yang kita patut untuk beribadah kepadanya. Allah Subhanahu wa taala sifatkan perkara itu sebagai dzalika min fadlillahi alaina. Itu adalah kurnia Allah kepada kami. Dzalika min fadlillahi alaina. Itu adalah kurnia Allah kepada kami para nabi. Yaitu wahyu yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada para nabi dan Allah Subhanahu wa taala perintahkan kami dengannya. Wa 'alan nas. Tapi keyakinan akan Allah satu-satunya Tuhan yang mencipta adalah keyakinan yang patut ada pada seluruh manusia. Keyakinan bahwa Allah adalah satu-satunya yang patut kita menghambakan diri padanya adalah keyakinan yang patut ada pada diri semua manusia. Al-Imam Ibnu Katsir mentafsirkan dengan maksud, karena Allah menjadikan kami sebagai penyeru mereka kepada tauhid tersebut. Allah menuntut kita untuk menyampaikan kebaikan kepada orang lain. Tapi sebelum orang lain, manusia yang paling layak untuk mendapatkan kebaikan kita adalah diri kita sendiri. Walakinna aktsaran nasi la yashkurun. Walakin, akan tetapi, aktsaran nas, kebanyakan manusia la yashkurun, mereka tidak bersyukur. Imam Ibnu Katsir di akhir tafsiran ayat ini beliau mengatakan, yaitu kebanyakan mereka tidak mengiktiraf, tidak mengakui nikmat yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada mereka dengan mengutus para rasul kepada mereka. Banyak manusia yang mengingkari perkara tersebut. Bahkan Imam Ibnu Katsir mengutip apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam ayat lain, yaitu dalam surah Ibrahim ayat 28, baddalu ni'matallahi kufra. Mereka bukannya menggunakan nikmat yang Allah berikan untuk melakukan taat kepada Allah, tapi menukar nikmat yang Allah berikan dengan kekufuran. Allah berikan kepada mereka kenikmatan, tapi mereka memberikan kepada Allah kekufuran. Baddalu ni'matallahi kufra wa ahallu qaumahum darul bawar. Yang dengan perbuatan tersebut, mereka telah mencampakkan diri mereka, ahli keluarga mereka, dan kaum mereka ke dalam negeri kebinasaan, yaitu api neraka, wal iyazubillah. Sidang hadirin tuan-tuan, puan-puan, ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita dah sampai ke penghujung perkongsian kita di petang hari ini, di mana tadi kita dah menyaksikan bagaimana Nabi Yusuf mengambil kesempatan meskipun dia tengah berada di dalam penjara untuk berdakwah kepada dua orang sahabatnya.
Ini menunjukkan pada kita bahwa menyampaikan kebenaran tidak menuntut kita untuk sampaikan kepada orang ramai. Jika yang mendengar nasihat kita hanya satu orang, hanya dua orang, itu adalah nilai yang besar bagi kita dari Allah Subhanahu wa taala. Tak perlu yang mendengar ucapan kita, kebaikan kita adalah jutaan orang, ribuan manusia. Jika yang mendengar hanya dua orang, sebagaimana Nabi Yusuf hanya menyampaikan nasihat tersebut kepada dua orang manusia itu sahaja, itu adalah satu jalan dakwah, itu adalah satu perkongsian penyebaran kebaikan. Maka jangan kecewa, jangan kecil hati ketika kebaikan yang kita kongsikan, kita sebarkan hanya diikuti oleh satu orang, hanya disambut oleh dua orang. Itu bahagian dari perkara kebaikan yang kita kongsikan. Dari apa-apa yang tadi kita pelajari, sidang hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada 3 pengajaran utama yang kita boleh garis besarkan. Yang pertama adalah tauhid, yaitu keyakinan bahwa tiada Tuhan melainkan Allah. Tiada pencipta melainkan Allah. La khaliqa illallah. La ilaha illallah. Atau makna yang kedua dari tauhid adalah keyakinan bahwa tiada yang patut kita sembah melainkan Allah, adalah nikmat yang terbesar. Dan ia bukan sekadar pegangan di dalam kehidupan kita, tapi ia adalah sumber keselamatan, sumber ketenangan di dalam hati kita, dan sumber kejayaan kita di dunia dan di akhirat. Yang kedua, jauhi jalan kekufuran. Dengan menjauhi jalan kekufuran, ia akan membuka pintu petunjuk. Kita jauhkan perkara-perkara yang buruk, ia akan mendekatkan kita pada perkara yang baik. Manakala mengikuti hawa nafsu, mendekatkan diri kepada keburukan, ia akan menutup bagi kita pintu ilmu dan petunjuk. Kemana kita mengarahkan diri kita, hati kita, dan perbuatan kita, disitulah petunjuk. Jika kita dekatkan kepada kesesatan, maka petunjuk akan menjauh dari kita. Jika kita jauhkan perkara-perkara yang melalaikan kita dari agama, maka mudah untuk kita mendapatkan kebaikan dan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Dan dari kisah Nabi Yusuf tadi, kita juga mempelajari tentang istiqamah. Artinya meskipun Nabi Yusuf bukan berada di persekitaran yang dia boleh berbicara kepada jutaan umat manusia. Dia hanya 2 orang, dia hanya boleh bersembang, berbicara, menyampaikan ilmu dan dakwah hanya kepada 2 orang, tapi dia tetap istiqamah. Bagaimana kita mengambil istiqamah dari sifat dari perbuatan Nabi Yusuf itu agar kita boleh terus istiqamah? Yang pertama, kita perlu jaga niat kita bahwa amal kebaikan yang kita lakukan ini bukan karena manusia, bukan karena kita mahu dikenal oleh orang ramai, tapi karena Allah. Jika itu yang menjadi niat kita, maka tak akan memberikan kesan kepada kita berapa ramai orang yang mendengar kebaikan kita. Yang kedua, minta kekuatan kepada Allah. Artinya kita lemah tanpa kuasa, kekuatan, kemudahan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang terjadi pada Nabi Yusuf. Nabi Yusuf menyerahkan urusannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga yang paling penting agar kita istiqomah adalah kita berterusan dalam amalan meskipun ia kecil. Meskipun hanya boleh berhadapan dengan 2 orang, Nabi Yusuf tetap bersemangat untuk menyampaikan ilmu, untuk menyampaikan kebaikannya. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Dengan demikian kita sampai kepada penutup perkongsian kita di petang hari ini. Semoga dari apa yang kita kupas, dari apa yang kita pelajari, ada ilmu, ada manfaat, ada kebaikan yang kita dapatkan, dan kita akan berjumpa lagi dalam perkongsian yang akan datang pada Jumat yang akan datang, insya Allah. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma. Ada yang nak bertanya? Oke, jika tiada, syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan, Ustaz. Kasih Jazakumullah Ustaz. khairan. Terima kasih, Tuan. Terima kasih, Ustaz. Tuan, syukran. Jazakumullah khairan.